Helen Williams y beirniad sydd yn cael golwg dros yr Eboles Blwydd yma. Rwy'n 14 yn y dosbarth. Arwyn Jones, Brydfa Glanfyrnwy, sydd wedi bod yn gwylio'r dosbarth yma gyda fi, a'r adran i gyd fan hyn ym mhabell y cyffyle, ac Llwyn Hywel Crackling Rose sydd yn gyntaf ar hyn o bryd, ac yn ail Heigmo Magical Lady. Mae hwn wedi bod yn clas reit da, Arwyn. O, di lot o quality yn y clas yma, oes rwy'n diolch gwybod. Be mae'n mynd i wneud fama, dim i adael yn yr weth, neu dim i newid o beth drosodd fama, dwi'n mynd gwybod eto. Wel, dyma hi yr Eboles sydd yn gyntaf ar hyn o bryd. Mae Helen yn cael cipolwg reit manwl ar yno. Ynddi, dim wedi wneud i meddwl fyny cweith eto. Mae at y stiwar. Ne, dim wedi gorffen eto. Be sydd wedi digwydd? Mae rhyw trafod wedi bod. Wel, yndi, wedi gorffen. Mae'r menig yn y ffwrdd, ac mae Helen wedi gwneud penderfyniad. Llwyn Hywel Crackling Rose sydd yn mynd ar wobr gyntaf yn dosbarth i'r Eboles Blwydd yn adran y Cobiau Cymreig. Wel, dyma ni yr llongyfarchiadau. Gwrs, Jessie Penfold yn ennill, ond arddangoswr yn derbyn y rhosglwm ar ei rhan. Chwarae teg. Da iawn. Wel, enillydd y dosbarth i'r Eboles Blwydd, Llwyn Hywel Crackling Rose. Daniel, you're showing us on behalf of Jessie Penfold, the owner. Yeah, that's right, yeah. And this filly caused a bit of a stir last year. Yeah, people are still talking about it today, yeah. So she was sold for quite a big price here at the sales. That's right, yeah. And you've been tasked with getting her ready. Bit of pressure there. Oh, yeah. You could say that, yeah. Oh, well, it's all paid off today. It has. Well, she looks fabulous. Well done. Thank you very much. Thank you. Good. Thank you. Put your hands together, ladies and gentlemen, to the winner here. Llongyfarchiadau mawr i Mr Jessie Penfold a Llwyn Hywel Crackling Rose. Yr Eboles Blwydd buddigol, ac anhel yr osglwm wedi cwmpa'r y llawr, ond Daniel Hewer sydd wedi gyda dasg o cynhyrchu'r Eboles yma ar rhan y berchenog. Llongyfarchiadau mawr. Tro cyntaf i ymddangos sgwerthu am pris mawr yn yr arwerthiannau llynedd. Bryn Kendall Ellen a'n eglwys fach Nancy. Cynghyrchiadau mawr i chi yn wir.